linkavutika kufikira pomwe analimbikitsika kuti azichita ulimi pagulu ndi anzawo. Kenako klabu inakula kufika pa cooperative yomwe tsopano ikudziwika kuti Mpofa, mdera la mfumu yayikulu Mphomwa, mboma la Kasungu. Inetu kuchoka 205 ndathandizidwapo zinthu zambiri. Moti nukamba pano mwana naphunzisapo kuti skulu yake yonse kuchoka pamene popo naphunzisapo wina nsikana, koma chithandizo chonse china ndi china nachipeza kuchokera mphindu la Bomfa Cooperative. Moti kumbuyo oku nimavutika kwambiri kuti nipeze chakudya kapena ndalamazi, koma panopa nikuthandizidwa. Pano cooperative ili ndi mamembala 703, mwa iwowa 493 ndi amayi, 120 ndi achinyamata ndipo abambo alipo 210. Gululi likulima mbewu zosiyanasiyana komanso kupanga mafuta ophikira kuchokera ku mpendadzuwa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wati ntchito yomwe Mpofa Cooperative ikugwira ndi chitsanzo chabwino cha chitukuko chomwe boma la dziko la Malawi motsogozedwa ndi masomphenya a President Professor Arthur Peter Mutharika likulimbikitsa. Kotero ati boma kudzera mu nduna wa zamalonda liyesetsa kumapezera misika ma cooperative kuti azipeza phindu pa ntchito yawo. Ngati izi zatheka kuno ku Kasungu, ndiye kuti m'Malawi monse muno ndithu anthu titamba kumagwirizana ndi kupanga chinthu chimodzi, ndiye kuti ndizotheka. Tikuzindikira kuti boma kuti Professor analonjeza kuti apereka 5 billion constituency iliyonse, komanso apereka ma 100 million kwa azimayi ndi kwa achinyamata. Nthawi zambiri anyamata aja okha akangoyima pa okha kuti apange business sipita patali, mungomva kanthawi kochepa ndaduka. Koma anthu akazindikira kuti kugwira ntchito limodzi nkukhala pa cooperative sadzinena kuti ndaduka. Panotu ndamvetsedwanso kuti azimayi tena anayambawo panopo tikuona ali ndi mabuilding awa komanso ali ndi malole awiri akupita be patsogolo. Ndiye ine ndikukhulupirira kuti zimenezi zifalikira kuchokera pano kupita m'madera ena. Wapampando wa Bomfa Cooperative ndi Azaina Kapachika. Nimakhulupirira kuti dziko litukuke kapena likhale pa mndandanda la mayiko ochita bwino amakhala so anthu ali ochita bwino. Nchifukwa chake timatenga azimayi amene alibe kuthekera, mayuthi amene akusowa zochita, azibambo amene akhoza kuti ali ndi kufuna kuti atijoyine timayika pamodzi. Ndikuti tipange chinthu chachikulu, tifuna kuti tsiku lina pompanonso lidzapezeke kuti mafuta athu, ma product athu onse amene tikupanga ali pa shelf. Boma la Malawi likulimbikitsa alimi ang'onoang'ono kuti azikhazikitsa ma cooperative kuti kuphatikiza pogulitsa mbewu zawo limodzi azithanso kupanga ndi kukonzanso katundu wawo mokometsera kuti azitha kupeza misika ndi kugulitsa pa mtengo wabwino. Izi zikugwirizana ndi masomphenya achitukuko ofuna dziko la Malawi lidzayime lokha pachuma pofika mchaka cha 2063. Yamikanisi Mutowe, MBC Kasungu. Mulembe wa mkulu wa boma Justin Saidi walangiza amene anakayimira dziko lino ku msonkhano okambirana zakusintha kwa nyengo ku Brazil kuti aonetsetse kuti mfundo zomwe nthumwi zamvana kumeneko ziyambe kugwira ntchito ndi kupindulira dziko lino pochepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Asaidi ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano owunika mfundo zomwe nthumwi zinamvana kumeneko. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wakuluakulu amene adakayimira dziko lino ku msonkhano waukulu umene udachitikira ku Belém m'dziko la Brazil okambirana za kusintha kwa nyengo ndi zachilengedwe, mulembe wamkulu wa boma Dr. Justin Saidi anatsindika kufunika kuti anthu, mabungwe komanso akuluakulu a boma amene amakayimira dziko la Malawi pa misonkhano ngati imeneyi adzika mtima poonetsetsa kuti mfundo zimene agwirizana ku msonkhanoko zizithandiza dziko lino. Pamenepa Dr. Saidi anati dziko la Malawi likupitirira kuvutika ndi ngozi zosiyanasiyana zomwe zimagwa kamba kakusintha kwa nyengo, monga madzi osefukira komanso ng'amba. Kotero anatsindika kuti mfundo zimene nthumwi zamvana ku misonkhano ikuluikulu zigwira ntchito kuno ku Malawi pofuna kuchepetsa mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo.
Iyo anati nkofunika kuti dziko la Malawi lidzooneka kuti likukangalika pa nkhani za kusintha kwa nyengo ncholinga choti lipitirire kulandira ndalama zogwirira ntchito zosiyanasiyana zothandiza kuchepetsa mavuto amene anthu akumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Kumapeto kwa chaka cha 2025 tinatumiza mamulumuzano osiyanasiyana oona za nyengo ndi zoterozo ku France kuti akakhale nawo pa msonkhano chamati Conference of Parties kapena mwachidula mangoti COP30 kumene amakambirana mmene angathandizire kuti kodi nyengo tisamala bwanji dziko tiliteteza bwanji ku zija ngozi zogwa mwazizi zosiyanasiyana mvula chani nkhani za mitengo. Choncho amalawi anapita ndipo tinakapereka mmene ife tikuganizira zina ndi zina anatiganizira anatipasa ndalama kuti maprojekti amene tikhale tikugwira koma tikudziwa kuti maprojekti athu ndi ambiri pafunika kuti so tonjezere maprojekti ndipo tiyesese kuti tikhale nawo mmodzi mwa amene othandiza kuti nyengo zathu zizikhala zabwino chifukwa ngati sititero ndi kuti tizivutika nthawi ndi nthawi chifukwa zingozi ngazogwa mwazizi zimasokoneza zinthu zambiri zimaononga zinthu zambiri zoti zimafunanso ndalama kuti zinthu tizikonze. Choncho tipemphe amene abwera amene akuzamvera kuti kodi ku COP30 kunali chani aone kuti kodi pasalira ndi pati kuti tonse tigwirane manja tione kuti nkhani za nyengozi tikuzisamala kuno ku Malawi. Padakali pano mmodzi mwa anthu amene amalankhulapo pa nkhani za kusintha kwa nyengo komanso za chilengedwe a Matthews Malata agwirizana ndi mawu a Justin Saidi ponena kuti dziko la Malawi likuyenera kuyikapo chidwi kwambiri polimbikitsa kuti anthu azipeza njira zina zophikira malo mongosakaza mitengo komanso kulimbikitsa ntchito yobwezeretsa chonde mthaka kuti anthu apitirire kukolola zambiri mwa ntchito zina chabe. Ife ngati dziko tinenera kuti choyamba tisindikire kuti maiko amene anayambitsa kusintha kwa nyengo akuchita njomba ndipo kumbali yopereka ndalama zimene analonjeza akuthawa komanso kumbali yochepetsa mpweya umene umathandizira kusintha kwa nyengo kuoneka kuti kuliso mavuto. Ndiye panafunika ngati dziko kuti ndalama zochepa zimene zikubwerazo tizigwiritse ntchito moyenerera. Nkhani yakulu kwambiri kunoko ndi yothandizira kuti tibwezeretse mwachitsanzo nthaka yathu imene ikuchititsa kuti Malawi asamakolole kwambiri chifukwa ulimi ndiye gawo lalikulu limene timalidalira anthu ifeyo. Ulimi wanthirira tikhale ndi kuthekera kunena kuti alimi ambiri azikwanitsa kuchita ulimi wanthirira alumikizidwe ndi misika yabwino kuti athe kumapeza phindu lawo mokwanira. Pali ngozi zogwa mwadzidzidzi timakamba za aerophonic systems tionetsetse onena kuti tichite invest ngakhale kumudzi kuja kuti pamene ngozi yogwa mwadzidzidzi kufuna kuti ichitike anthu achadzuzana mwachangu ndi kuthawa komanso mwina kuchepetsa chiwonongeko ku katundu wawo ku ziweto zawo kuti tikhazikitse ndondomeko zonse zija kufunika kuti pakhale ndalama zokwanira. Msonkhano okambirana za kusintha kwa nyengo ndi za chilengedwe wa Congress of Parties 30 omwe udachitikira ku Belém mu dziko la Brazil mwazina maiko olemera ndi mabungwe adamvana kuti apitirize kuthandiza maiko amene akukwera kumene ndi ndalama pafupifupi $300 billion pofika mchaka cha 2030 zothandiza maiko kuti achepetse mavuto amene anthu awo akukumana nawo kamba kakusintha kwa nyengo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma lati palibe amene amanidwe chithandizo kapena zipangizo za ulimi zotseka mtengo potengera chipani chake kapena yomwe anamvotera pa chisankho cha chaka chatha. Malingana ndi chikalata chomwe watulutsa mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna zake a Justin Saidi, boma ndilokhumudwa ndi zomwe akuluakulu ena boma akunena kuti amene akuyenera kulandira thandizo la boma ndi zipangizo za ulimi zotseka mtengo akhale okhawo amene anavotera boma lomwe lilipo pano. Iwo ati izi sizingakhale choncho kamba kuti boma lotsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika linatsamira pa mfundo yoti Malawi ndi mmodzi ndipo aliyense alandire thandizo la chitukuko cha boma posatengera chipani chake kapena mmene anavotera chaka chatha. Kotero iwo alangiza ogwira ntchito mboma kuti akamagwira ntchito za boma aziyendera mfundo ya mtsogoleri wa dziko lino yoti Malawi ndi mmodzi. Unduna oona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi wapempha adindo kuti azidzipereka pa ntchito yomwe akutumikira Malawi. Nduna mu ndunawo a Ben Phiri anena izi pomwe amakumana ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre komanso ogwira ntchito zomangamanga mchigawo chakumwera pa nkhani zokhuza thumba la ndalama za chitukuko cha madera a phungu la Constituency Development Fund. Charles Pensulo wadza ndi ripoti. Pomwe amakumana ndi akuluakulu a khonsolo ya mzinda wa Blantyre, ndunayi inayamikira mfumu ya mzindawu
Isaac Jomo Osman chifukwa chogwira ntchito mozipereka pofuna kusintha mzinda wa Blantyre kuti ukhale wooneka bwino. Pamenepa ndunayi inapempha akuluakulu ena ku khonsoloyi kuti atengere chitsanzo chabwinochi ponena kuti utsogoleri wa dziko lino ukufuna anthu ogwira ntchito molimbika chomwechi. Iwo anapemphanso adindo kuti agwirise bwino ntchito ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha za mthumba la CDF kuti zithandize kutukula mzinda wa Blantyre. President a dziko lino apanga chisankho chokuti ndalama zichoke ku central government zibwere ku local government pachifukwa chokuti akufuna kuti amalawi ayambe kumva kukoma msonkho wawo, ayambe kuona zitukuko zimene amazisowa. Zimenezo kuti zichitike tinayenera tisinthe ziwiri zitatu monga kacha ya magwiridwe a ntchito athu. Ulendowu unali wolimbikitsa ku council kuti tingathe kusintha tipange bwino ndipo ndondomeko zoti tisate nzotero. Ndipo poyankhula ndi ogwira ntchito zomangamanga ndi makontirakita, a Ben Phiri anawapempha anthuwa kuti azigwira ntchito zapamwamba komanso zolimba. A Phiri anati akukumana ndi makontirakitawa kamba kuti ena mwa iwo adzagwira nawo ntchito zomwe zizilandira thandizo la ndalama kuchokera ku thumba la madera a phungu la CDF. Tiye tiwonjezere moto magwiridwe athu a ntchito, tiyang'ane quality ya ntchito imene ikutuluka, tiyang'ane mmene ndalama zathu tazigwirisira ntchito ndi cholinga chokuti ife adindo amene tinakhulupiridwira tigwire ntchito yathu yabwino. Ku nkhani yakatangale timanena kuti ndalama iliyonse imene ingatayike, imene kanagwira ntchito yoyenerera tisamale. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman inati ionetsetsa kuti ndalama za mthumbali zomwe khonsoloyi ilandire zagwira ntchito yoyenerera. China Jesu malankhula nduna chicha ife ngati Blantyre City Council tinayamba kale anango bwera uzatichekera mangolonera kuti mwina tiziwe kuti akutipanga support pachina chilichonse chomwe tikuchita, koma tionesesa kuti tigwire ntchito yoti tawuni yathu ikhale yokongola. Pamkumano nduna ya zamaboma ang'onoyi inakhazikitsa mpikisano wa ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha woti madera amakhansala apikisane poonetsa kuti m'madera awo muli ukhondo. Kenako anthu ena kumkumano anaonjezera ndalamazo zomwe zafika pa 5 miliyoni kwacha. Madera amakhansala omwe aposa anzawo pa nkhani za ukhondo azalandira mphoto ya ndalama. Cholinga cha mpikisanowo malinga ndi Ben Phiri ndi kuthandiza kuti mzinda wa Blantyre ukhale wa ukhondo. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba alamula bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti lilimbikitse ntchito yoteteza uthenga wa anthu pa internet ndi kuonetsetsa kuti lamulo loteteza anthu pa internet layamba kugwira ntchito pofika mwezi wa Juni chaka chino. Ndunayi yayankhula izi ku Lilongwe potsekulira msonkhano wokambirana momwe uthenga wa anthu angautetezere pa internet. Namalomba anati kukanika kubwezeretsa chitetezo pa internet kuli ndi kuthekera kubwezeretsa mbuyo ntchito za malonda. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pomwe dziko la Malawi likuchilimika ndi ndondomeko yoonetsetsa kuti njira zamakono zofalitsira uthenga zikupita patsogolo, boma lati nkofunikiranso kuyika pa mtima chitetezo cha uthenga wa anthu omwe amagwiritsa ntchito internet. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba auza bungwe la MACRA kuti liyike njira zokhwima kuti ufulu wa anthu pa internet udzitetezekabe pomwe njira zamakonozi zikupitilira utukuka. Poyankhula pomwe amatsekulira msonkhano wa masiku awiri owunikira njira zotetezera anthu pa internet, Namalomba anati pakufunikira kuti lamulo loteteza anthu lomwe adalikhazikitsa chaka chatha liyambe kugwira ntchito yake, ponena kuti kulephera kutero kutha kuchotsa chidwi cha anthu ofuna kuchita malonda mdziko muno makampani akuluakulu. Ndapanga challenge kapena ndauza kunena kuti yayi mukamakumana pano osamangokamba yayi zokamba zoti ayi popeza tufuna tibweretse lamulo limene anthu alidziwe mutha kupanga zimene zomwe nthawi tilibe, tikufuna no action. Pomafika pa Juni lamulo limene liwamba kugwira ntchito, ndiye munthu amene adzipezano kuti sakutsatira lamulo limeneli kuli zimene zozo zilango zimene zichitika zilango zikulu ndi aliyense pano akonzekere ngati pali ma system pangirani makampani mwanu pakuti information imene anthu information yawo izikhala yosungika bwino ndi yoteteza. Wapampando wa bungwe la MACRA a Chance Gondwe anati pakadali pano akuphunzitsa anthu zokhudza lamuloli, mbali inayi akutseka maenje omwe alipo pa nkhani yakagwiritsidwe ntchito ka internet ndi njira zamakono zofalitsira uthenga. Mwazina Gondwe ati njira zamakono monga artificial intelligence AI akuziyang'ana mwachidwi
pomwe lamuloli liyambe kugwira ntchito posachedwapa. Ngati dziko tikuyenera kuti tikhale ndi ma systems athu amene titha kumagwiritsa ntchito, tikhale ndi ma avenues athu amene titha kumagwiritsa ntchito kuti titha kuchita redress ma issues amene tikukhuzana nawo, kusiyana ndi kumatenga ma issues onse kumapitisa ku Meta, ku YouTube kakuti kuti atithandize mwina kufufuza. Ma systems enawo alipo, koma chofunikira mwina ndi upangiri ndi ukadaulo kuti mwina tiyambe kugwiritsa ntchito ma systems ena amene alipo pakadali pano. Pali chikhulupiriro kuti ngati anthu angagwiritse bwino ntchito intaneti ngakhalenso njira zamakono zaluso pa intaneti, dziko la Malawi litha kukwera pachuma podzera ntchito za malonda za pa intaneti. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati kulimbikira kudzidalira komanso kugwira ntchito limodzi m'madera akumidzi kuti ndi kuthekera kutukula dziko la Malawi pachuma. Unduna owona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wapempha adindo kuti adzidzipereka pa ntchito pomwe akutumikira Malawi. Ndipo unduna owona za umoyo ndi ukhondo walengeza kuti mdziko muno mwagwa muliri wa matenda a polio pomwe tizirombo ta matendawa atipeza mu mzinda wa Blantyre. Takulandaninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu, dziko la India lati lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana kuphatikizapo za umoyo, za ulimi komanso za malonda pofuna kuthandiza dziko lino kuti likwaniritse masomphenya ake achitukuko. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Guja anena izi ku Lilongwe pamwambo okondwerera kuti dziko la India lakwanitsa zaka 77 kuchokera pomwe linalandira ufulu ozilamulira. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Muhango. Dziko la India linapeza mphamvu zodzilamulira pa 26 Januwale mchaka cha 1950 zomwe zinathandizira dzikolo kukhala ndi malamulo ake. Tsikuli amakumbukira mbiri komanso chikhalidwe cha dziko la India. Poyankhula pamwambowu, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Guja ati maiko a India ndi Malawi anakhazikitsa ubale omwe walimbikitsa chikhalidwe ndi umodzi zomwe zathandizira pa chitukuko cha maiko awiriwa. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda amekera dziko la India pothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Achaponda ati dziko la Malawi ndilodzipereka polimbikitsa ubale wa dziko lino ndi India pofuna kutukula chuma cha dziko lino. India ndi dziko limene latisonyeza kuti ngakhale anali ovutika koma lero ali number 4 mdziko lonse pa zachuma. Number 2 kwa ife atithandiza njira zambiri, nkhani ya madzi, nkhani ya ulimi othirira, nkhani ya za ICT atithandiza, nthawi ya za umoyo zambiri atithandiza. Maiko a Malawi ndi India anakhazikitsa ubale mchaka cha 1964. Ubalewu watsamira polimbikitsa ntchito za chitukuko m'magawo osiyanasiyana pofuna kupititsa patsogolo masomphenya achitukuko a maiko awiriwa. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Unduna wa za umoyo ndi ukhondo walengeza kuti mdziko muno mwagwa muliri wa matenda a polio a mtundu wa circulating vaccine derived poliovirus type 2 pomwe tizirombo ta matendawa tapezeka mu mzinda wa Blantyre. Malingana ndi mlembi mu undunawu Dr. Dani Namalika, tizirombo ta matendawa tapezeka pamalo awiri osungirapo nyansi za kuchimbuzi mu mzindawu. Undunawu wachenjeza anthu mdziko muno kuti polio ya mtundu ndi woopsa ndipo imatha kubweretsa vuto la kulumala dziwalo makamaka kwa ana. Ngati njira imodzi yothana ndi matendawa, undunawu wati posachedwapa oyamba ntchito yogawa katemera owonjezera makamaka kwa ana kuti matendawa asapitirire kufala. Boma lati liyamba kupereka maphunziro owonjezera msukulu za sekondale monga maphunziro a chiyankhulo cha Chinese, Kiswahili, Chipwitikizi ndi Arabic komanso kuphatikizapo maphunziro a kayendetsedwe ka bizinesi mwa maphunziro ena.
mlembi wamkulu mu nduna wa zamaphunziro Ken Ndala wanena izi potsekulira ntchito yokonza dongosolo la maphunziro aku sekondale ku Malawi Institute of Education MI. Kumbukani Phiri wadzaniza mbiri mu ripoti ili. Kupatula maphunziro omwe sukulu za sekondari zimapereka ndikale monga Chingerezi ndi French, tsopano ayamba kuphunzitsanso maphunziro ena 14 omwe ophunzira azitha kusankha mogwirizana ndi zomwe iwo amafuna kuzakwaniritsa mmoyo wawo. Malinga ndi mlembi wamkulu mu nduna wa zamaphunziro a Ken Ndala, izi zikutsatira kafukufuku wina wa momwe maphunziro akuyendera m'mayiko ena. Andala ati maphunziro atsopanowa athandiza kuti ophunzira akhale ndi mwayi ophunzira zogwirizana ndi luso lawo la chibadwidwe. Cholinga cha ntchito imene kuchitika pano ndi tinene kuti ndi ndondomeko imene tikukonzanso ndondomeko zamene tingaphunzitsire ma subject ena amene timapereka ku maphunziro athu a secondary. Tili ndi ma subject ena amene angobwera mwachisanzo Chinese komanso Kiswahili amene akubwera, even Arabic amene akubwera, amene tikufuna kuti amene wawakhala oti ma students azisankha kapena ana school azisankha ngati akufuna kuti atenge subject mwa imodzi imene ndakambayo. Cholinga chache nchona kuti pali kusintha kwakukulu kumene kumachitika mu unduna wa maphunziro osakhala ku Malawi kwakhala kuno koma nkhale mayiko ena. Tiona kuti zinthu zambiri zikusintha. Choncho nkhale ku Malawi kuno konso tifuna kupereka mwayi kwa ena amene angafune kuti afuna aphunzire mozama kwambiri mwina subject ina imene akuyikonda mwachisanzo kapena Kiswahili komanso ngakhale Arabic kapena ngakhale Chinese. Choncho tizapereka mwayi kwa ana school kuti athe kusankha ma subject amene wawa. Iyi ndi mbali imodzi imene timachita ifeyo monga akunduna wa maphunziro mogwirizana ndi bungwe ili la Malawi Institute of Education, chifukwa wawa anapasa mphamvu yoti athe kumaunikanso ndondomeko zathu za maphunziro ndikuti pasa dongosolo lina la monga amene tingayendere. Andala anati unduna wawo ukuonetsetsanso kuti maphunziro omwe adziperekedwa msukulu za sekondari azipititsa patsogolo ukadaulo osati kuloweza zinthu malo mozidziwa zomwe ophunzirawo akuphunzira. Pamenepa Andala apempha akatswiri omwe akukonza ndondomeko za maphunzirowa kuti aonetsetse kuti azikonza mwa ukadaulo. Tikati competence based ndiye kuti tikunena kuti tikufuna ndondomeko ya maphunziro imene mkati mwakemo iziphunzitsa luso, iziphunzitsa ukadaulo. Onena kuti ana athu akaphunzira muja ali ndi ukadaulo umene ujawo athe kupita kunja ndikukagwiritsa ntchito ukadaulo umene aphunzira mkalasi. Tifuna kuti aziphunzitsi wathu mkalasimo aziwaphunzitsa ana ukadaulo umene ungathe kuthandiza kuti akatuluka akathe kukagwira ntchito zina zimene angathe kuchita. Mwachisanzo titha kupereka nkhale ukadaulo oganiza. Tifuna ana athu aziganiza mozama. Ukadaulo wina ndona kuti athe kulumikizisa zobetchera kapena mavuto amene makumana nawo ndiye azilowese mu kuphunzira kwawo kuti akatero ndi kuti atha kukhala mbali imodzi yokonza mavuto amene dziko lino likumana. Tifuna tisiyanise ndi kumangokhonza kumangoloweza kuti asamangoloweza ayi koma kuti aziziwa zochita osakhala kungokhala mwina ndi grade imene ali nayo koma aziwe zochita. Dongosolo lowunikanso maphunziro a sukulu za sekondari likuchitika kwa masabata awiri ku nthambi ya Malawi Institute of Education MIE ndipo yabweretsa pamodzi akatswiri ndi akadaulo pa nkhani za maphunziro kudzanso aphunzitsi a mdziko muno. Kumbukani Phiri, MBC, Zomba. Unduna oona za chinyamata wati achinyamata aluso ophunzitsidwa ndi kuongoledwa bwino ali ndi kuthekera kukwaniritsa masomphenya achitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndunawo apita Mutete ayankhula izo ku Blantyre pa msonkhano wa masiku awiri owapatsa achinyamata upangiri wa mmene angagwirire ntchito ndi kuchita business potukula chuma cha dziko lino. Maphunzirowa akonza ndi abungwe la National Youth Council of Malawi NICOM. Boma lakali kunena kuti ifeyo kuti titukule Amalawi tikufuna achinyamata akhale pasogolo. Ndi lero taona ndithu kuti achinyamata amene ayambirira kubwera ndi luso lawo loyamba aonedwa kuti amene wali ndi luso ndipo zimene linanena boma kuti tiyawathandize ndi zimene mukuzionazi. So gulu loyambirira ili lithandizidwa ndi ndalama koma koyambirira pafunika aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angayendese bwanji, kodi iwo ntchito yawo ndi iti, kodi malamulo asa business ndi ati. So achinyamata ndikufuna kuwalimbikitsa kuti
amene simunatengedwe gulu lambirirayi mutengedwanso, koma inu mufase muunikire kuti ni mbali iti imene mungagwire yoti kuthandizeni inuyo kudera lanulo komanso ithandizenso dziko la Malawi. Kefas Matiki yemwe akuchita nawo maphunzirowa wati ali ndi chiyembekezo kuti upangiri omwe atapeze ukwanitsa kufika makamaka kufikira maiko akunja ndi business yake. Timachosa zinyalala makomo komanso kupatula kukazitaya zinyalala zimene timaonjezera luso lina pa zinyalala. So kwa pakali panopa tikuphatikiza zinyalala za maplastiki zomwe timaziphatikiza ndi chitenje ndi kupanga zikwama zosiyanasiyana monga zomwe amagwisa ntchito azimayi, ma school bag ndi zina zotero. So chifukwa chakusankhidwa ndi kufandi iyi zithandizira kuti business yathu tionjezere mpamba, tithe kukwanisa kupanga ma products zikwama zathu kuti zigulisa dziko lonse la Malawi, komanso zithandizira kuti tiyambe kuganiza zo magulisa zikwamazi maiko akunja popeza quality yake ndi yabwino. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane na insomito yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wati kulimbikira kudzidalira komanso kugwira ntchito limodzi m'madera akumidzi kuli ndi kuthekera kutukula dziko la Malawi pachuma. Unduna owona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi wapempha adindo kuti adzidzipereka pa ntchito komwe akutumikira Malawi. Ndipo unduna owona za umoyo ndi ukhondo walengeza kuti mdziko muno mwagwa muliri wa matenda a polio pomwe tizilombo ta matendawa atipeza mu mzinda wa Blantyre. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani mawa opambana. Mawa bwino kwa nonse yakwananso nthawi ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu maka madera a chigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino, koma madera ena ambali mwa nyanja mukhoza kukhala mvula ya mphamvu. Izi zili chonchi kamba kamphepo zomwe zimakumana, zina zochokera kumpoto chakummawa komanso zina zochoka kumwera chakummawa zotchedwa ITCZ. Kotero kuti mauno tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu yomwe ikhoza kukhala ya mphamvu madera ambali mwa nyanja, chigawo chakumpoto ngakhalenso chigawo chapakati. Ndipo madera ambiri tiyembekezere nyengo yofunda, ndipo masanawa tiyembekezere nyengo yotentha madera ambiri, pomwe kwa Ngabu ndi Nsanje kutentha ndi madigiri okwana 34, koma kumangochi ndi Kalonga khoza kutentha ndi madigiri okwana 30. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali chigawo chakumwera, koma chigawo chapakati ndi kumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu yomwe ikhoza kukhala ya mphamvu madera ena. Zikomo kuonera za nyengo, mnali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo. Matanganidwa ata mzatu. Matanganidwa. Mapozi amafika mpaka na size imene kuno? Yeah, ndawo ali like zaka ziwiri koma ya chikataka chimozi amambobereka ndithu. Ndimene tu tayambira programu yathu ya amailero. Ine ndi Doreen Sonani, ndipo lero takutengerani kuno ku Chiruta Farms kuno kumbabvi chaku Airwing mboma la Lilongwe, kumene takumana ndi mai Anita Singini amene akulima mmene mukuoneramu ulimi wawo wakhazikika pa ma apples. Ndiye ndikufuna kuti mukhale pomwepo. Izi ndi zosowa kuno ku Malawi, timaziona zimenezi kumaiko akunja, koma kuno ku Malawi kuno kumbabvi ku Lilongwe
zikuchitika. Takhalani pomwepo tiadziwe mayiwa komanso timve zambiri za ulimi wa maapozi. Monga ndafotokozera tili ndi mayi Anita Singini. Mayi Anita Singini, anthu akudziweni? Tinanga ndine Anita Singini and ndine CEO wa farm ino Charuta Farms. So farm iyi namba ndi mayanga dzaka zapitazo koma namba kulima nawo chama 2019 asinamwalire and atamwalira nangopitiriza basi kuyendetsa farm ino. Ulimi umene wa ma-apples munawuyamba liti? Tinadzala ma-apples awa 2023 and wamene tinayamba nde awo ali zaka ziwiri. Chabwino tifotokozereni kuti zimayenda bwanji komanso chinakulimbitsani mtima ndi chani kuti muyambe ulimi umenewu omwe kunoko ku Malawi si ambiri omwe akuchita? Tsopano ndinafuna kuti fika ndimakhala kwambiri ku UK then mapanga like zapa phone then ndinkafuna ndipange chinthu choti sichimafunika kupanga monitor kwambiri andiso sichimafunikaso kuti man power kwambiri. So ndinapanga nditaona kuti maapozi awawa aku Kenya awa amapanga bwino nthaka zambiri then naganiza kuti ndizayesere zimenezozo. Then 2023 ndakagula ma seedlings kudzala and yes so kuti so nkafuna so ndipange so chinthu choti ndingathomapanga kumatumiza maiko akunja choti chingathomabwerekesa so forex kumalawi kuno nde chimene naona kuti chingatithandize ndi maapozi futhi timagula kwambiri kuchoka ku South Africa. Munapita ku sukulu yokapanga za ulimi kapena zophunzira zokhudzana ndi ulimi wa maapozi, sukulu yanu inaenda motani? Okay, so I think nali kubunda anyway, napita kubunda napanga animal science I think from 1997 ukafika 2001 then nali kubunda. Ndinamaliza koma ndimene napita nokunja kwa dziko lino UK ndinakapitiza maphunziro ena ameneko and ndinapanga ma degree ena osiyana ndi ulimi ndinapanga za medical. Yes, nde manga mina madwamu ndinabwezera andipanga so ndisayambeso za ulimi but zimene naphunzira school zimangobwera bezina nde I think sinatayi nthawi kupita kubunda ifika kuti zimabwera bezinthu zina ndiso ndimapezeka kuti ndimagulena kubunda ndimaphunziraso zinthu zina so yeah. Komano chimene munachiona chosangalatsa kwambiri kapena chochititsa chidwi kwambiri pa ulimi wa maapozi ndi chani? Chifukwa maapozi awawa like mene tinambo mene anthu angana kuti maapozi sanga mele kumalawi kuno koma ndinapita ku Kenya ntaona ndikuti koma nthakatu ndiyanga yofana nabe and ena noti angathumalima tingatholima munthaka iliyonse ndeno ntadzala azinandisangalatsa kuti ngati after 9 months zimapezeka kuti zamba maluwa and ikamakwana chaka akubereka nditi maapoziyo nde zimenezo ndizosangalatsa andiso sizimafunikaso zinthu zambiri like mangofunika like madzi ndi manyowa basi. Nthawi zina obviously kumapanga pruning but otherwise it's labor yake simafunika mbiri ngati maiza irrigation nde sizimakhala zovuta kwambiri kusamalira. Yeah. Mbali ya kasamalidwe mbali ya mwina zirombo zomwe zimaononga mbewu ndi zina zotero ndizovuta bwanji kapena ndizosavuta bwanji pa ulimi umenewu? Okay, so pano ife pano timangopanga ngati za organic sitimauza ma chemicals aliyonse ndeno timapanga ngati mauza rabbit urine mkodzo wa akalulu timapanga harvest mkodzo wa akalulu uja kupanga dilute ndimene timauza ngati pest control kuti tisipha tizombo tina timene timapanga attacking ngati ma leaves also timapanga so timayuza so ngati foliar fertilizer zimangosiyana kumene tikusakanizire madzi ndi urine nde sitimayuza makemikali onse kuti kusogolo kuti funa tisayambe like kutumiza kunja and mayi kwambira kunja safuna zimakemicals so tifuna so zapangeso ngati apple cider ujeniso juice wa apples yeah nde I think tsogolo lake ndimene tikuganizira tisakhale lotero.
pakadali pano ndaona kuti mukuchola ndakupezani mukuchola ndithu maapozi amene wamwamba kale kugulitsa kuno ngati so anthu like amabwera kunoko kusachola okha timangopasa bagi tenachola okha kamatuluka timazipanga weigh kenako timaziyeza kuti zolemera bwanji tolapanga 10,000 pa kilo ndi anthu ambiri like wiki yonse anthu akhala kugula kwapano pati singopanga Saturday ndi Sunday timakhala busy kwambiri like anthu amabwera ndi anthu pena basa anthu kuti tipange mobilizing antchito andiso kuti tizilola kuti maapozi apange awezuke bwinobwino so pano pati singopanga Saturday ndi Sunday komano mungaufotokoze bwanji ulimi chifukwa anthu ambiri timaopa ulimi poganizira kuti zolowamo mbewu kuyambira mbewu mwakambakale kuti mumangothira manyowa ndi kapena kumbali ya leba tingaunene kuti ndi ulimi olimba motani kumbali ya zochitika okay so pano like ma seedlings amene nagula nalo dula kuchoka kunja ku Kenya koma panopa tizigwira ntchito ndi Minister of Agriculture ndi research tikuti tipange mothekera kuti alimi azitha kugula mitengo ipochipa ndi panopa tikugwira limodzi ndi agriculture ndi research kuti tipange kuti zitheke kuti anthu azipeza ma seedlings mochipa otherwise sizimavuta yayi mangofunika ngati ndi zoweta manyowa basi manyowa ngosisa kuti madzi azikhala nthawi zonse chaka chonse osangodalira mvula mafunika kuti mathirira ndithu like chaka the whole year around yes chabwino ndiyeno kupatula ulimi wa apozi ndi chani china chimene mukuchita pa farm pano tsopano pano pati madzi